Menningarsjóður útvarpsstöðva styrkti gerð þessa þáttar. Hver er þessi svipharði maður sem vakir þegar aðrir sofa? Það er eins og hann skimi yfir úfið haf, vítt yfir ómælis dýpi stjarnheims. Kannski starir hann inn í loga háskalegra dulvuna. Þetta er undarlegasti maður Íslands, fæddur 1621, fljúandi gáfaður, lærður við Hólaskóla, síðan í Kaupmannahöfn. Hann yrkir jöfnum höndum á íslensku og grísku. Enginn tekur honum fram í ræðusnild. Lærdómur samtímans er þessum manni opin bók. Hann hefur sami ritgerðir ýmis efni, skrifast á við vísindamenn í Englandi. Þegar hann þurfti að vita hnattstöðu bjargtanga, reit hann teikn á blað og reiknaði hana út. Hver er þessi maður? Hann er afarmenni. Maðurinn sem hollvættir sendu Íslendingum í dýpstu neyð, svo að mætti hífað á upp úr vonleysi. Hann er frábær sjómaður, einbeittur garpur, sem dætur ægis unna hugástum. Smiður góður, endur bætti lag á smábátum, smíðaði þilskip og stýrði því sjálfur til fiskveiða. En afar mennið brást. Í stað þess að stjórna byltingu í sjávarútvegi, fór hann að grúska í stór hættulegum skræðum. Myrkur hryllilegara grunnsemda umlukti hann. Smaugin í brjóst hans, formyrkvaði sálina, augun skutu gneistum. Hann varð djöfull í mannsmynd. Svífirti í verki það heilaga orð sem hann sjálfur kendi. Örlög þessa manns eru svo sorglega áþekk örlögum Íslands. Saga hans er saga vor. En hverfum annað stund? Við rýnum inn í liðna tíð og reynum að skilja þá veröld sem afarmennið vestfiska hrærðist í. Það er ekki auðvelt verk, en þá er að leita sér leiðsagnar. Svo er sagt að sérhver málstaður verði að eiga sér kappa sem þorir að berjast og ber hann fram til sigurs. Einn af köppum íslenskra sagnfræði gæti verið þessi maður, Gísli Gunnarsson hagsögufræðingur. Með líklum stærðfræði og rökhyggju hefur hann opnað margar dyr sem áður voru mönnum luktar. Höfuðrit Gísla er bókin Upp er boðið Ísaland, einokunarverslun og íslenskt samfélag 1602 til 1787. Sú bók er fjársjóður hverjum þeim sem langar til að gægjast undir yfirborð Íslandssögunar. Gísli skiptir landinu í fimm hagsvæði og athugar verðmætasköpun á hverju þeirra. Efst á blaði eru svo nefnd fiskiumdæmi. Vestmanneyjar, Grindavík, Bátsendar, Keflavík, Hafnarfjörður, Stapi, Ólafsvík, Grundarfjörður. Sautjánundruðu og sex voru tekjur konungs af Íslandsverslun óvenjulega miklar. Tekjur kaupmanna þar af leiðandi litlar. Þeir máttu þakka fyrir að sleppa sléttir. Með snjallri stærðfræðilegri álíktun hefur Gísla Gunnarssyni tekist að áætla heildararð af utanríkisverslun Íslendinga þetta leiti. Í fyrski umdæminum átta bjuggu samkvæmt manntali 1703 aðeins 10% þjóðarinnar. En þessi 10% skópu hvorki meira en minna en 43% af verslunararðinum. Vestfirðingar standa sig vel eins og þeirra er von og vísa. Austfirðingar hanga í meðalaginu. Sveitamenn sunnanlands og vestan eru hálfdrættingar. Aumastir eru norðlendingar. Þar býr fjórðungur mannfjöldans. Þó leggja þeir ekki meira en 7% til verslunar gróðans.
Þá vitum við það. Verstöðvarnar sunnanlands og vestan voru undirstaða verslunar. Verslun var forsenda byggðar í landinu. Án hennar hefðu menn ekki haft málma, kornvörur, föt og ýmsar vefnaðarvörur. Salt, timbur og tunnur, hamp, snæri, tjöru, verkfæri, brennivín, tóbak og annað sem þarf til að komast af. Fiskiumdæmin átta gerðu Íslendingum kleift að lifa. Við erum þegar á veg komin að greina vissa megin drætti í hagkerfi forfeðrana. En betur má ef duga skal. Vistaránuð sem bændur leiddu í lög til forna og hnýttu á eftir svartadauða og með píningsdómi 1490 hnefti sjávarútveg í fjötra og gerði að engu vonir að Íslendingar gætu elst á fiskveiðum. Þrátt fyrir hömlur grættu þó einstaka bændur vel á sjávarútvegi, einkum á 15. og 16. öld, og sýnir það hvers þjóðin hefði verið megnug ef bændahöfðingar hefðu slakað á klónni. Sökum vistaránuðar var ekki hægt að byggja upp sterkan sjálfstæðan sjávarútveg með öflugri sjómannastétt. Öll framleiðsla, þar með talin sjávarútvegur, varð að lúta bændum. Fiskveiðar voru aukabúgrein. Í stað sjómanna koma fjósamenn á fiskislóð. Þegar kemur fram í janúar kallar bóndi á vinnumenn sína og skipar þeim að fara í verið. Þeir gegna möglunarlaust. Sumum er þungt í geði. Vetrarvertíð er ströng og heimtar fórnir og þeir sem lifana af fá ekki að njóta afraksturs vinnu sinnar. Vinnumenn er ekki frjálsir menn. Það er bóndin, húsbóndi þeirra sem hirðir allan afrakstur erfiðis þeirra. Hér má sjá Rólf sterka, stóran mann og skeggjaðan. Fyrrum var hann sjálfur bóndi á Hjaltabakka norður í Húnavatnssýslu og sendi þá vinnumenn í verið. Nú hefur hann sólundað öllu í kvenfólk, drykkju og spil. Konan er farin heim í foreldrahús og börnin vilja ekki af honum vita. En er þó talsvert eftir af höfðingjaspikinu framan á honum. Þingeyskur vinnumaður er nærri tvær vikur á leiðinni suður. Eyfirðingur 10 daga, Skagfirðingur viku. Þreyttir og svangir arka þeir yfir fjöll og heiðar. Ísilögð vötn, jafnvel jökla. Flestir eru illa klæddir til vetrarferða. Vetrarveðrin lát ekki að sér hæða. 1588 fóru hópar vermanna suður yfir Tvídægru, hreftu ofsaveður, 13 fórust og margir urðu örkumla menn til æviloka. Stundum tókst vermönnum að snúa við í tæka tíð, áður en hríðarnar hremdu þá. Stundum fóru menn niður ís og druknuðu. Hér er prestssonur, hávaxinn myndarlegur piltur með sítt hár. Hann var rekinn úr hólaskóla fyrir að gera vinnukonu barn. Nú er hann sendur í verið til að mannast. Hann er óvanur erfiði, þessi viðkvæmi piltur, sem helst vildi sitja heima í baðstofu og leika á dragspil. Honum líður ekki vel, þar sem hann steypist áfram eftir hjarninu, sárfættur og gramur. Þessir kyndugu sjómenn geta kveðið með Herdísi. Ég hef frammi í klettakór, kindur sótt og rekið. Mjólkað kýr og mokað flór, móð úr básum tekið. Kannski er þeir á leiðinni vestur á Snæfellsnes eða jafnvel Suðurnes. Þorskurinn heldur sig fyrir sunnanland og vestan yfir veturinn. Sumarið er hann mest fyrir norðurströndinni, en þá mega menn ekki vera að því að fiska, því heyskapurinn gengur fyrir öllu öðru.
Og hér er gamall garpur, lágvaxinn og samanrekinn, sá eini í hópnum sem ratar. Oft hefur hann farið þessa sömu heiði. Hann er ættaður austan af landi, nánar tiltekið úr Möðrudal og þetta er hans fertugasta vetrarvertíð. Alla ævi hefur hann stritað fyrir húsbónda sinn. Þó hefur hann aldrei eignast neitt nema brækurnar og höfuðfatið. Þannig hafa Íslendingar komið ár sinni fyrir borð, frumstæðasta þjóð Evrópu, þeir eru sjálfum sér verstir. Landið varðveitir minjar fornra verstöða. Á seinni árum hafa menn endurbyggt gamlar verbúðir, híbýli vermanna, eins konar glæsibæjar útgáfur af raunverulegri verbúð. Angi af þeirri argvítugu áráttu að falsa og fegra liðina tíma. Staðreyndin var sú að það var búið vermenn eins og þeir væru skepnur en ekki menn. Jens Hermannsson, sá góðu og drenglindi fræðimaður, segir svo. Hinnar eiginlegu verbúði sem legðar voru vermönnum voru oftast harla lélegar, torfkofar, dimmir og rakir, lekir í rigningum og hinn óvistlegustu híbýli að öllu leiti. Gólfin tróðin af mannafótum, dældótt og ójöfn. Svo vatn safnaðist þar eftir rigningar. Gluggi var venjulega lítill og grjótbálkar hlaðinir undir rúmstæðin. Þar í borið þang en rís þegar best lét. Væru þrifa og hirðumenn í búðinni, gat þetta farið vel og lítið sæmilega út. En ef óþrifnumenn völdust saman, moraði þar alltaf óþrifnaði. Blaut skinnklæður það hanga þarna inni. Ytri föt og annað sem vermönnum tilheyrði. Á vetrarvertíð ruddust nístandi vindarinn um hverja smugu á þessum óhrjálegu hreysum, snjóskófinn og það hrímaði á veggi og þekjur. Stundum gekk á með langvarandi hríðarbyljum. Þá fóru forinir á kreik, kröfsuði í hurðir, vældu ámátlega í myrkrinu og vildu komast í tæri við mannlegar sál. Brím svarraði við grýtta strönd. Á sjávarkambi reikuði svipir sjódauðra manna. Fölir á vanga, fullir heiftar. Ósáttu við þann grimma guð sem sviftið á lífi allt og snemma. Sár hefur hún verið biðin í fjörunni þegar bátur kom ekki að landi. Dauðin var ávallt í námynda við vermennina. Hafið við Ísland er svipult, bátarnir smáir, minni og veikbyggðari en tíðkaðist í Noregi. Á hverju vertíð druknuðu margir vermenn, tugir, stundum hátt á annað hundrað. Tökum fytja annál og grípum niður í hann af handahófi. 1573. Þá var þið mikla manntjón undir hálsum í Hornafirði, druknuðu 53 menn, voru eftir 15 ekkjur munaðarlausar. 1583. Tveir skiptapar í einu í Grindavík. Annar ætlaði að hjálpa hinum. Á þeim báðum skipum voru 25 menn. Enginn komst af. 1602. Fórst farmskip Skálholtsstaðar fyrir utan Grindavík. Druknuðu 24 manneskjur með einni stúlku. 1633.
12-æringu frá Selvogi fórst með 15 mönnum. 1633, þrír skiptapar í Vestmanneyjum, druknuðu 45 menn. 1642, skiptapi undir Eyjafjöllum, skip fórst í Grindavík og druknuðu 9 en 2 komst af. 1649, þann 24. mars sem var laugardagur fyrir páska, kom skyndilega áhlaupaveður á norðri. Þá varð skiptapi á Álftanesi, 4 manna far með 4 mönnum. 1650, skiptapi undir Eyjafjöllum, druknuðu 8 en 7 komust af. 1653, það ár var Ægir konungur aðsópsmikill og dró til sín marga sjómenn. Áttæringur forgekk með öllum mönnum á Eyrarbakka. 2 skiptapar í Vestmanneyjum. 4 manna far á Seltjarnarnesi. Skiptapi á Selvogi, Stafnesi og víðar. Við leggjum fitja annál til hliðar. Þó skal enn getið 3 ártala þegar sjóslys voru með mesta móti. 1685 fórust 22 bátar með samtals 181 manni. Árið 1700 fórust á einum degi, þann 8. mars, hvorki meira né minna en 165 menn. Morgun þessa dags var fagur með blíðskaparveðri og mörg skip á sjó fyrir sunnan og vestan. Skyndilega brast á með hastarlegu og hræðilegu stormviðri af útsuðri, með ösku fjúki, svo engri skepnu mátti segjast vært utan húsa. Tugir skipa fórust, 165 menn druknuðu á einum degi. Það svarar til þess að nærri 900 Íslendingar færust nú á einum degi, miðað við fólksfjölda. 1734 fórust 10 skip og 76 menn. Frásagnir af sjóslysum eru þurrlegar, hlutlausar, eins og greint sé frá slysum á kúm eða sauðfénaði. Þó glittir öðru hvoru í lifandi hjarta sem engist af harmi. Björn á Skarðsá getur þess í annál sínum árið 1631 að kona ein í Svarfaðardal hafi mist mann sinn og sorgað hann svo ákaft að hún skar sig á háls til bana. 1639 fórust tugir sjómanna. Kvein og grátur var mikill af þessu á Suðurnesjum því þaðan var flest fólk þetta. Voru eftir 18 ekkjur með miklum barnafjölda, segir Fitja Annáll. Ómæld er sú sorg sem nýst í hjörtu íslenskra kvenna þegar hjartfólgin vinur kom ekki heim úr veri. Einni konu auðnaðist þó að hlunn fara dauðan. Arnleif Jónsdóttir hét hún, sár fátæk. Lífið hafi farið hana ómjúkum höndum. Ungað árum misti hún mann sinn og var ekki þegar hér er komið sögu. Dag einn verður Arnleifi reika niður í fjöru. Ef stjekkinni að þar væri að finna hollan málsverð, til dæmis hálfúldin fisk, sjálf dauðan sjófugl, druknaða sauðkind ef Guð lofar. Sér hún þá hvar skip rennir í gegnum brimskafl til lendingar, en tekst ekki betur til en svo að því hvolfir og verði allir mennirnir undir því. Svo kraftur hélt skipin á hvolfi og mönnunum var búinn bráður bani. Arnleif Jónsdóttir var óverjulega snarráð kona og hugrökk. En það eitt nægir þó ekki til að skýra þann ótrúlega atburð sem næst gerist. Án minnsta hyggs stekkur hún þessi frábæra kona út í sjóinn. Þrífur ár sem rak þar úr skipinu, rekur hann af heljarafli í byrðingin svo hann brotnar. Því næst stekkur hún í land áður en næsta brimalda hrífur hana. Líkari Gunnar á Hlíðarenda en venjulegri konu. Þess munu dæmi að skyndilegur lífsháski ljái fólki ómennskan kraft.
og eitthvað þessu líkt hlýtur að hafa gerst með Arnleifi. En leið og gat kom á skipið streymdi loft þar inn. Sóðkrafturinn eyddist, skipið rétti sig við og allir mennirnir björguðust. Ef Arnleif hefði myrt átta menn, væri hún fræg í Íslandssögunni. Skáldi myndi keppast við að yrkja hana ljóð og raunalega sögur. En vegna þess að Arnleif bjargaði átta mönnum í stað þess að drepa þá, er best að gleyma henni. Enda hefur enginn hirt að minnast hennar, fyrir utan Brynjólf frá Minnanúpi. Flestir Íslendingar kannast hins vegar við bróður Arnleifar, Fjallaeyvind. Enda var hann merkari maður en hún, vann sér til ágætis að stela öllu steini léttara. Og sænga hjá konu sem var svo ógeðsleg að þessir sérstaklega getið í alþingisbókum. Enn eru þeir á ferð, vinir okkar úr fortíðinni. Hrólfur sterki á Hjaltabakka sem svallaði burt heilli jörð og búfjæðauki. Kvensami prestssonurinn, gamli garpurinn á leið í verstöð í fertugasta skipti. Hvernig ætli þeim sé innanbrjósts? Ætli þeir séu hnugnir yfir hlutskipti sínu? Það er ekki víst. Vegir mannshjartans verða seint rannsakaðir. Sveini Pálssyni farast svo orð að norðlenskum vermönum hafi jafnan verið vel tekið á bæjum. Þeir segja sögur, lesa upphátt, kveða rímur, þar að þau ekki syngja þeir glaðlega söngva því þeir eru glaðari og fjörmeiri en aðri landsmenn. Hvað var það sem gladdi þessa menn? Þeir glöddust yfir frelsinu sem beið þeirra í verstöðinni. Frelsi, orð sem er svo loftkennt að enginn veit nákvæmlega hvað það þýðir nema sá sem búin er að glata því. Í verstöð voru allir menn jafnir, sumir að vísu jafnar en aðrir. Menn voru á sama báti, upp á sama hlut, í sama lífsháska. Nætur sváfu þeir í sömu viðbjóðslegu kýtrunni, bóndi, fjósadrengur, smali. Nú skiljum við í fyrsta sinn innstu merkingu orðtaksins að vera á sama báti. Hjá mönnum á sama báti ríkir jafnrétti. Jafnrétti er næsti bær við bræðralag. Bræðralag elur af sér gott hjartalag. Þessu til sönnunar segjum við yndislega sögu úr verstöðinni á Selatöngum og hún er sönn. Piltur einn umkomu lítill var sendur í verstöð á Selatöngum. Húsbóndi hans var nískur maður og tímdi ekki að gera drengin almennlega út. Svo hann varð mötustuttur, sem kallað var. Það er að segja, hann átti ekkert að eta og við honum blasti að flæmast úr skiprúmi, fara á vergang og deyja drottni sínum einhver staðar undir kletti. Vermenn á Selatanga vissu vandræði hans. Þetta voru góðir menn, þekktu strák og vissu að hann var besta skinn, þótt hann væri svo ólánsamur að eiga vondan húsbónda. Þeir réðu ráðum sínum, kölluðu á hann og gerðu þann kost að hann setti saman þulu með nöfnum þeirra allra. Í staðinn skilduðu sjá honum fyrir mötu til vertíðar loka. Strákur var alls hugar feginn, sat upp nætur og barði saman þulu og þannig vildi til að fyrsti skáldastyrkur á Íslandi var veittur suður á Selatöngum af vermönn. Sem sjálfur voru bláfátækir erfiðismenn. En í brjósti þeirra bjó sú snjalla uppfinning Guðs sem kölluð er gott hjartalag. Nú vilja minn sjálfsagt heyra þuluna frægu. Hún er ennþá til og varðveitur eilífið 73 nöfn hinna hjartagóðu vermanna. 23 Jóna telja má.
tvo Árna, Þorkel, Svein, Guðmunda fimm og Þorstein þá, Þorvald, Guðlaug, Freystein og svo framvegis. Í hreinskilni sagt er þessi þula ákaflega rýr í roði og hefði varla þótt boðleg vestur og Gilsbakka. En hún gerði sitt gagn og er kannski ekki lakari en margt sem menn yrkja nú og þykja skáldalögin fyrir. Verstöðvar sunnanlands og vestan voru gullnámur Íslands, hvílíkar gullnámur. Þegar vertíð var í algleymingi, voru þær bráðabirða heimili mörg hundri hraustra drengja. Þá voru verbúðir þéttsetnar og stundum glatt á hjalla. Já, hvaðan ætli menn hafi nú þetta orðtak, glatt á hjalla, ef ekki úr verstöð? Þegar vertíð lauk, flyktust vermenn heim í sveitirnar, en mórar og skottur hreiðruð sig í verbúðunum. Vestmannaeyjar var ein elsta verstöð landsins. Aldamótin 1700 bjuggu þar 300 manns og fengust flestir við sjávarútveg. Margir bjuggu í þurrabúðum, höfðu ekkert búfé en lifðu á sjónum. Í Vestmannaeyjum stunduðu menn sjó nálega eins og sjálfstæða atvinnugrein, þvert á reglur bændavaldsins. Kannski hefðu eyjamenn orðið stórveldi ef þeir hefðu fengið að eiga sitt í friði. 1528 gerðu bændahöfðingjar innrás í Vestmannaeyjar og fluttu Vestmannaeyinga unnvörpu nauðuga til lands. Bændaveldið hefði skilgreint ákveðið eignamark sem veitti mönnum rétt til að standa fyrir búi. Þeir sem ekki náðu því marki skildu hneftir í vistaránuð, hvort sem þeim líkaði betur eða verð. Þetta var Tyrkjaránið fyrra, 1528. Þorlákshöfn kennd við Þorlák Helga, gömul og gróin verstöð. Svo gott þótti sjómanum að róa undir handarjaðri hins Helga Þorláks að uppgaus hörkur rifrildi uppsátrin. Þorlákshöfn var í eigu Skálholtsstóls og fjalli hlut Jóns biskups Vídalíns að skakka leik. Hvað hann upp úr að ekki skyldu fleiri skip en 37 hafa þar verstöðu. Þegar aldi líður fölnaði fræða ljómi Þorlákshafnar. Enda voru Íslendingar þá hættir að trúa á máttins Helga Þorláks. Síðustu aldamót voru hér hverfandi umsvíf. En þegar leið á öldina gekk þessi ævaforna virðulega veiðustöð í endur nýjun lífdaga. Sjómenn þurfa þó ekki lengur að slást upp á uppsátrin því höfnin er rúmgóð eins og faðmur Abrahams. Verstöðar myndast seint á Stokkseyri og Eyrarbakka. Ekki að marki fyrir á 18. öld, segir Lúði Kristjánsson, enda er ströndin óhentug til lendingar. Í lok síðustu aldar sprotti stórt verbúðarhverfi á Stokkseyri, alls taldar 46 verbúðir 1890. Eggert Ólafsson ber fólki þessu illa sögu. Orð fyrir því, segir hann, að eyrbekkinga séu úrkynjaðir og sóðar. Þar býr margs konar líður á litlu svæði, sem þó er fjölmenn kirkjusókn. Sagan er búin að hnýta heilan hring í Þorlákshöfn og nú virðist hringnum einnig nokkurn veginn lokað á Stokkseyri og Eyrarbakka. Þau hverfa með hægð út úr þjóðlífinu, inn í það sama ginnungagap sem þau stukku út úr fyrir 200 ár. Selvogur, mikil og góð verstöð. Í Selvogi var rösklega 30 skipum haldið til fiskjar árið 1785. Á þeim reru samtals 380 menn, langflesti vermenn úr fjarlægum sveitum, aðeins 40 heimamenn.
Nú er hún snorra búðstekkur. Í Selvogi er ekki til einn einasti bátur. Á Selatöngum var verstöð frá fornu fari. Héðan réru Krýsuvíkubændur. Hér var aldrei föst búseta. Vermenn komu hingað á vertíðir, hurfu á braut og hér myndaðist aldrei þorpið að hverfi. Á Selatöngum hefur varðveist fjöldi fiskbyrgja, eins konar minjasafnum sjávarhætti fyrri tíma. Skáld hafa ort um ýmsa staði, Dettifoss, Barmahlíð, Skjaldbreið, Öxnadal og Akrahrepp. Jafnvel Gunnarshólma sem var þó aldrei til nema í hugarsýn. En Grindavík á Reykjanesi hefur orðið fáum mönnum yrkisefni. Grindavík var aldrei litin hornauga, jafnvel fyrirlitin. Verstöð þar sem verbúðaskrýtlin hópaðist saman hvaðanæfa af landinu. Þegar Reykjavík reis úr öskustó og gerðist heimsborg, tóku hinir nýstlegnu borgarbúar að erðum fyrirlitningu bændasamfélagsins á Grindavík. Hingað aka reykvíkingar helgar til þess að brosa að frumbyggjunum og spyrja hver annan í hneykslun á tón. Óskaplega er þetta ömurlegu staður, ekkert við að vera. Hvernig getur nokkur maður búið hér deginum lengur? Svo langt gekk þessi athyglisverða fyrirlitning á grindvíkingum að sjónvarpið lét framleiða sérstaka heimildamynd þeim til ævarandi háðungar. Þó er Grindavík í rauninni stór merkilegur bær. Á sér til dæmis sínu litríkari sögu en Akureyri og Reykjavík til samans. Hér var Jóhann Breiði, enskur sjókafteinn og lét smíða sig virkisveggi árið 1532. Framtaksmaður var þessi Jóhann, gerði út á þorsk og löngu, stofnaði fiskmarkað og var foringi vaskra sjódrengja frá Englandi sem gerði út frá Grindavík. Framtaksamir menn eru oft kvensamir og svo var Jóhann Breiða. Hann sá konu eina íslenska sem honum leist vel á. Lét hann menn sína taka hana og bónda hennar, færa borð í skip sitt. Þar lét hann manninn í hlekki en nauðgaði konunni eftir henduleikum. Hestamaður var Jóhann Breiði. Eitt sinn tók hann gæðing af íslenskum manni og þegar sá vildi hest sinn aftur og engar refjar, barði Jóhannan til ólífis. Þrjár þjóðir, Íslendingar, Danir og Þjóðverjar, drógu saman her, réðust inn í virki Jóhanns Breiða, feldan og 14 menn aðra. Grindavíkur stríð var sú brýna kölluð, réttara væri þó Grindavíkur morð, því Jóhann Breiði og menn hans voru í fasta svefni þegar herinn kom yfir þá og komu ekki neinum vörnum við. Árið 1767 eru talin hér hvorki meira né minna en 76 vertíðarskip. Skálholtsstóll átti Grindavíkur jarðir og hafði af þeim gífurlegar tekjur. Samkvæmt upplýsingum Jóns Tónn Þórs námu leigutekjurnar einar nærfellt andvirði meðaljarðar aldamótin 1700 og má af því ráða að í áranna rás hefur Skálholti dropið drjúgur skildingur úr Grindavíkursjóði. Skálholt var öldum saman höfuðból andlegs lífs og Grindavík þar með bakhjarl menningar á Íslandi. Auk þess sem hún var máttastólpi utanríkisverslunar. Slíkt verður ekki sagt Reykjavík, þaðan af síður þorpið Snotra við Eyjafjörð. Sá sem vill gera sér ferð til Grindavíkur til að brosa og fyrirlíta þarf ekki að leita lengi högstaðar. Þetta er rísláur bær og sóðalegur. Andi verbúðana svífur enn yfir þessum gamla stað. Þetta er eiginlega ekki bær, heldur bráðabirðabær. Hér ægir öllu saman, hundum, hrossum, sauðkindum, mannfólki, bílum, skipum, auvirðilegum hreysum, glæsilegum höllum, netadræsum, tóhlerum. Grindavík er ekki augnaindi, en sá sem hendir gís að henni
er í raun og veru að svívirða sína eigin gömlu móður og það getur varla talist stórmannlegt. Ísta Reykjanesskaga voru Stafnes, Bátsendar, Hvalsnes, Sandgerði, hinn eiginlegu Suðurnes. Þótt nú sé þetta orð haft allan skagan. Urðinn fyrir utan Stafnes var illræmd og létu þar margir sjódrengir líf sitt. Í mannskaðaveðrinu mikla 9. mars 1685 fórust 7 skip frá Stafnesi með 70 mönnum alls. Flestum af Norðurlandi, segir í Fitjanár. Verstöð sú sem einu nafni hét Vogar var kennd við lögbýlin Stóru og Litlu Voga. Á fyrri tíð voru þar engar verbúðir, en oft höfðust vermenn við í tjöldum meðan á aflarhrotum stóð. Sjávarplásin Njarðvík og Keflavík eru þegar til aldamótin 1700, en eflast ekki að marki fyrir síðar. Vestur á Snæfellsnesi risu snemma hverfi sem svo voru kölluð. Þar var hraustlega ausið af lindum sjávar. Hellnar voru skeið ein af 3 helstu verstöðum landsins. 1703 eru taldar þær 20 þurrabúðir og alls búa í hverfinu 194 menn. Sagt er Ólsara að þeir séu að mörguleiti frábrugðnir öðrum Íslendingum og búi yfir sérstæðri gamansemi. Sumir myndi segja hrekkvísi. Ólsarar hafa haft meira en 3 aldir til þess að kynbæta stofnin og þroska með honum þá kímnigáfu sem þeir eru frægir fyrir. Og menn kunna reyndan misjaflega að meta. 1700 er risi hverfi í Ólafsvík, 15 þurrabúðir og 5 svonefndar grasbúðir. Þar sem menn hafa væntanlega haft lítilsáttar grasnytjar fyrir kú eða kind. Í stóru bólu sem deytti 3. Íslendinga 1707 eyddust 11 þurrabúðir í Ólafsvík. En þeim fjölgaði aftur þegar betur áraði. Þetta yfirleitislausa sjávarpláss á sér því langa sögu og þar hafa í aldana rás gerst atburðir sem nú væri fengur að kunna skil á. Sjaldnast þótti ómaksins vert að henda reiður á því sem gerðist í verstöðum. Og þess vegna er sagað þeirra skráð á þeim eina stað þar sem allt er skráð. Engir annálar voru skrifaðir í verstöðum. Þeir voru samansettir í sveitum. Þar sem bændur höfðu góðan tíma til skrifta yfir veturinn. Meðan vinnumenn þeirra voru í fjarlægri verstöð. Utar á nesinu er Rif sem getið í fornritum. Á miðöldum voru þar kaupstefnur og verslun. Þar í snemma volduverstöð. Á 17. öld eru þar 54 þurrabúðir. Eittust sumar fyrir aldamótin 1700, sumar í stóru bólu. Og virðist Rif ekki hafa náð sér á strik aftur. Gott barn gegnir mörgum nöfnum, segir máltækið. Og það á við Hellissand, Hjallasand eða bara sand. Þar var forðum ein auðugasta gullnáma Íslands og eitt voldugasta hverfið. Ef bændaveldi hefði slakað á klónni má heita víst að hér á Hjallasandi hefði snemma risið þróttmikil borg sem kannski væri núna höfuðborg Íslands. En það átti ekki fyrir söndurum að liggja að verða borgarbúar. Hvað þá höfuðborgarbúar? Í öndverðu voru hér eingöngu verbúðir, segir Lúði Kristjánsson. En síðan settist menn að í búðum, þurrabúðum. Seint á 17. öld eru komnar hér hvorki meirinni minna en 100 þurrabúðir og samkvæmt fyrsta manntalinu, 1703, búa rösklega 300 manns þar sem nú kauptúnið Hellissandur. Mikið var jafnan af inntökustipum,
það er skipum úr öðrum byggðarlögum og fengu áhafnir þeirra oftast viðlegu og alla þjónustu hjá þurrabúðamönnum. Þar voru þó einnig verbúðir. Dritvík, nafnið er ekki snyrtilegt, en líklega hefur engin verstöð á öllu landinu kveikt með vermönnum jafn innilegar kendir og einmitt Dritvík. Í vík að róa víst er mag, vík er nóg af dygðum rík, í vík á drottin vænt í tak, vík er paradísu lík. Þannig orti Þuríður Jónsdóttir, ein af kvenhetjum Breiðafjarðar. Hún var eitilharður sjósóknari og eftirsótt í skiprúm. Svo var Þuríður elskað Dritvík að hún setti það sem skilirði fyrir vistarráðningu að hún fengi að róa þaðan. Dritvík er einkennilega margbrotin staður, í senn, stórbrotin og fíngerður, eins konar snildarverk. Þær höggmyndir sem höfuðsmiður skóp þar í árdaga eru fágætlega listfengar. Í aldanna rás hafa þær laðað fram hjartnæmar tilfinningar hjá hrjúfum og hargerum mönnum sem annars forðuðust í lengstu lög að láta glitta í tilfinningar. Þeir sem réru úr þessari veiðistöð varðveittu myndennar næst hjarta sér alla ævi síðan. Enn er Dritvíkur möl fyrir dýrum fóstra, var sagt þar vestra. Maríusandur, Tröllakirkja, Bárðarskip, hvert örnefnið öðru fegurra og bak við þau grillir í ævafornar sögur. Aldrei hefur nokkur staður birst mér svo sögubúin sem Dritvík, segir Lúðvík Kristjánsson. Í sama streng tekur Jens Hermannsson sem ritað hefur gullfallegan þátt Dritvík. Flatey á Breiðafirði. Hér var verslunarstaður frá fornu fari og margt manninn. Hingað komu Þjóðverjar, Hollendingar, jafnvel Írar og hefðu bækistöðvar. 1655 var verslun lögð af og dofnaði þá yfir Eyjarbrag. 1777 var verslun endurreist og þá hýrnaði aftur yfir Flatey. Jens Lassen hét kaupmaður Flateyinga, danskur maður. Síðavandur var Lassinn og umhugað að innræta Flateyingum guðrækni og góða siði. Lét hann reisa gapastokk við kirkjudyr svo hægt væri að tifta þá meðan klerkar sungu messur. Þegar degi tók að halla þurfti Jens kaupmaður að hressa sig á víni og hvarf þá síðavennin eins og dögg fyrir sólu. Hætti hann þá organdi og grenjandi, mölbraut húsgögn með hamri, þeytti silfur peningum og haf út. Svo náttúraðar varð hann til kvenna að hann sendi stöðugt eftir stúlkum. Og yrði einhver vanhöld á konum eldi hann þær á harðar hlaupum út alla eina. Í Flatey var Dóra Klumbinfóta, hamramur ofur kvenmaður. Systir Eggerts Betra Ólafssonar, sem ekki má rugla saman við Eggert Verra. Dóra var formaður á skipi. Lét sér fáttum finnast þegar karlmenn voru annars vegar, en mannaði skip sitt konum einum. Dóra Klumbinfóta var afburðasjómaður og hlekktist aldrei á. Flatey varð höfuðvígi ein stórkostlegasta manns 19. aldar, Guðmundar Skefings, sem kalla mætti fyrsta athafnamanninn. Hann gerði út þilskip, reisti slíkt mannvirki að Búrfellsvirkjun, Kringla og Perla blikna í þeim samanburði. Það var hinn rómaði silfurgarður sem enn stendur uppi og hér sést útum. En hver mann nú eftir Guðmundi Skefing, Lassen kaupmanni, Dóru Klumbinfótu?
Hvers vegna reyndu bændur að gera veg fiskveiða sem minnstan? Þeir óttuðust að til yrðu sjávarþorp. Þanga færi vinnufólk unnvörpum og fengi miklu betri kjör en bauðst í vistar ánauð bænda. Þá færi fljótlega kúfurinn af bændaveldinu. Og nákvæmlega þetta gerðist 1893 þegar vistar ánauð var skert með lögum. Vinnufólk flýði í stór hópum til sjávarplássa og til Reykjavíkur. Allt þetta sáu bændur fyrir, þegar á miðöldum, 1404 og 1490, þegar þeir hertu fjötra vistar ánauðar. En sú framsýni var ekki til góðs. Þvert á móti leitum til sífellt ægilegri hörmunga. Hverju ári sigldu útlendir sjómenn til Íslands á stórum þilskipum í hundraðatali. Mokuð upp fiski og lóðir. Það er veiðar færi með mörgum önglum. Dugandi sjómenn íslenskir tóku upp þessa aðferð. Og nú mætti halda að allir hefðu fagnað framtaki þeirra. En það fór á annan veg. Bændum leist ekki á bliku. Töldu að sjávarútvegur myndi eflast og verða sveita búskap ofjarl ef sjómenn færi að moka upp fiski. Og 1578 bannaði alþingi notkun lóða á vertíð. Til þess að örfa afköst vermanna tóku sumir bændur upp þann hátt að vermaður fékk að eiga sjálfur þann fisk sem veiddist á tiltekna sérmerta öngla, svo nefnda marköngla. Einnig þetta tiltæki þótti ógna landbúnaði og var bannað. Samkvæmt markönglaðómi 1567. Sá sem hafði forgöngu þetta bann var engin annar en Ari sýslumaður í Ögri, vestfyrsti hrottinn sem lét myrða fjölda spænskra skipbrotsmanna 1615. Sjóminn lærðu af útlendingum þá aðferð að beita ormi til þess að lokka fisk til að bíta. Já, þessi sjóminn voru aldrei til friðs. Og bændur urðu að hafa auga á hverjum fingri til þess að stöðva glæpsamlega löngun þeirra til sjálfsbjargar. Sjávarútvegi varð að halda í skefjun hvað sem þá kostaði. Og 1609 var bannað með dómi að nota orm til beitu. Af þessum óhugnalegu dæmum má sjá að stríð bændahöfðingja gegn sjávarbjörg fólst ekki í tilviljanakenndum upphlaupum. Heldur markvissum skipulögðum hernaði sem miðaði því að viðhalda forréttindu bænda. Í máldaga Berufjarðarkirkju frá 1482 eru nefnd 320 metra löng færi. Á 17. öld er færalengd talin 90 metrar. Á 18. öld eru færin komin niður í 50 metra. Ekki notuðu Íslendingar net til fiskveiða í sjó fyrir nú 18. öld. Þetta er furðulegt. Því samkvæmt Snorra Eddu þekktu fornmenn til netaveiða. Æsir reiddust Loka laufeyja sinni vegna dauða Baldurs og hugðust refsa honum. Hann flúði undan, tók língarn og reið á ræksna. Svo sem net er síðan gert, segir í Gylfaginni. Hins vegar notuði Íslendingar uppfinningu Loka laufeyja svona til þess að veiða sel, stundum með hlálegum árangri. Selir eru fögur dýr, en oft býr flagð undir fögru skinni, segir máltækið, og það á vel við þessar yndislegu sjávarskepnur, ekki síður en mennskar meyjar. Í Kjósarannál 1574 er þess getið að klerkur einn á Austfjörðum var að draga vað yfir Árós til að veiða sel. En ekki tókst betur til þess, hvað að selinni réðust á hann, rifu hann á hól og drápu. Þegar aldrei liðu lögðust af selveiðar í net. Afturhald bænda fékk styrka verslunarhömlum Danakonungs. Pál sýslumann Torfason á Ísafirði vantaði eitt sinn snæri. Heldur hann láta skip sitt liggja upp í vertíð, kefti hann tvö snæri af enskum og hugðist gera sér færi.
En það var bannað að skipta við enska. Og Páll sætti þungum dómum, slappum síður en nauðuglega þó. Suður í garði standa tvö skip. Annað er tilskip, þolir ágjöf, vinda og velting. Hitt er opinn bátur, líkur þeim sem forfeður okkar höfðu til veiða. Grátlegasti annmarkinn á sjávarútvegi Íslendinga var smæð skipanna. Á hverju sumri höfðu þeir fyrir augum mörg hundruð geysistór erlend þilskip sem klufu öldur hátignarlega. Sjálfir réru Íslendingar á pínulitlum opnum kænum sem engan sjóð þoldu. Hvers vegna í ósköpunum smíðuðu Íslendingar ekki burðug þilskip? Skortur á viði? Varla, ekki skorti viðin þegar þeir reistu Skálholtskirkju. Á Íslandi voru margir menn nógu ríkir til að kaupa þilskip, en þeir kærðu sig ekki um það. Kærðu sig ekki um að efla sjávarútveg, þann svikula þræl sem halda varð steinbíts taki, svo hann risi ekki upp gegn húsbónda sínum, landbúnaðinum. Svo mælir Gils Guðmundsson. Öldum saman gutluðu Íslendingar uppi við fjörusand á vesælum kænum og slitu upp lítið eitt af þarathysklingi og fjarðafiski. Meðan hinir aðkomnu menn stóðu við stjórnvöl á fríðum þilskipum, undu segl við hún og héldu rakleitt á ágætustu fiskislóðir. Á 1770 var kannaður skipastóll Íslendinga. Þá voru til í landinu 1869 skip, allt frá einsmanns kænum upp í tólværinga. Þá eru í landinu aðeins 22 stór skip, 2 tólværingar og 20 teinæringar. Allt eru þetta opnir bátar, opnir fyrir hríð og hryðjum vinda, opnir fyrir hættum hafsins. Það þarf engan að undra þótt slíkar manndrápsfleitur færust í tuga tali þegar hversti á miðum. Jafnvel illkveli, trúlega háhyrningar, gerðu sér að leika að kvolfa þeim og átu svo mennina lifandi. Þú býr við lagarband, bjargarlaus við frægu fiskisviðin. Fangasmár þótt komist verði á miðin, en gefur eigi á góðum degi hjálpi sær við land. Vissurðu hvað frakkin fekk til hlutar? Fleitan er of smá, sá guli er utar. Hve skal lengi dorga drengir, dáðlaus upp við sand? Nú er vit að spyrja. Hefðu Íslendingar verið bættari með stærri skip, lóðir, lengri færi, markaungla, net, orm til beitu? Við leitum svara í einu helsta höfuðriti íslenskra sagnavísinda. Upp er boðið Ísaland eftir Gísla Gunnarsson. Aldamótin 1700 er útflutningur á fullverkuðum þorski frá Nýja Englandi í Vesturheimi 2500 lestir. Eykst hröðum skrefum og er einni öld síðar komin yfir 22.000 lestir. Fiskútflutningu frá Nýfundnalandi nemur 3200 lestum árið 1675, er komin upp í tæplega 40.000 lestir öld síðar. Hér kemur átakanlegur sannleikur fram í dagsljósið. Meðan fiskveiðar jukust annar staðar, stóðu Íslendingar í stað. Útflutningur rokkar milli 500 og 1600 lesta. Stríðið gegn lífsbjörginni bar þann árangur sem að var stemt. Bændaveldið hrósaði sigri. Svo mælir Gísli Gunnarsson þennan samanburð. Þar kemur greinilega fram hve illa Íslendingum gekk að halda hlut sínum í fiskútflutningi. Þannig tífaldaðist fiskútflutningu frá Nýfundnalandi á tímabilinu 1675 til 1789. Meðan fiskútflutningur frá Íslandi á sama tíma stóð svo til í stað. Þetta gerðist þrátt fyrir það að Íslendingar gátu stundað fiskveiðar allt árið. En fiskimenn Nýfundnalands gátu aðeins stundaða er sumartíman.
Lúði Kristjánsson hefur tekið saman gífurlegan fróðleik sjávarhætti fyrir tíma. Hann hefur sýnt fram á hvernig fiskveiðar voru öldum saman hafðar til þess að greiða niður landbúnað. Niður greiðslurnar, þessi landlæga pláa, er ekki uppfinning dreifbýlisþingmanna á 20. öld. Heldur stórbænda fyrir mörg hundruð árum. Danskir kaupmenn sem hinga sildu og hættu lífi og limum ár eftir ár, oft með litlum ávinningi, höfðu takmarkaðan áhuga á landbúnaðarafurðum, því á þeim var lítið hægt að græða. Sérstaklega var prjónlesið illt í endursölu. Á Íslandi, einkum Norðurlandi, var það framleitt af ofurkappi, eins og metnaður þjóðarinnar væri í húfi. En kaupmenn bölvuðu prjónlesi í sand og ösku, þegar þeir áttu í mesta basli að koma því í verð erlendis. Heimurinn hunsaði prjónles, stolt norðlendinga öldum saman. Það sem kaupmenn vildu var fiskur, fiskur og aftur fiskur, því hann gátu þeir hæglega selt með ærðum hagnaði. Heimurinn kunni vel að meta fiskin, sem veittur var í verstöðum sunnanlands og vestan. Kaupmenn voru fúsi til að borga hann góðu verði, en þeir voru ekki ginnkefti fyrir afurðum sveitana. Bændur létu koma króka á móti bragði. Þeir heimtuðu óeðlilega hátt verð fyrir landbúnaðarafurðir, en heldu niður í fiskverði, þannig að í raun greiddi fiskurinn niður afurður sveitana. Þessi staðreynd felur í sér að í raun réttri var fólki fiskihéruðum á suður og vesturlandi látið halda uppi fólki í sveitunum. Ekkert er nýtt undir sólinni. Vísindalegir útreikninga Gísla Gunnarssonar staðfesta þetta. Afkoma einokunarverslunar eftir vöruflokkum var á þessa leið, talið í ríkisdölum. Hér sést svart á hvítu hvers vegna kaupmenn bölvuðu íslenskum landbúnaði í sand og ösku. Þeir töpuðu að þessum afurðum sem þeir voru neyddir til að kaupa á uppsprengdu verði þúsundum ríkisdala ár eftir ár. Svo gríðalugum fjárhæðum að stundum lá við á gróðin að fisksölunni hrykki ekki til að vega upp tapið. Fiskur skilaði hins vegar alltaf miklum hagnaði og hefðu Íslendingar haft vit á því að leggja áherslu á sjávarútveg en draga úr landbúnaðar offorsinu, efla fiskútflutning en draga úr útflutningi landbúnaðarafurða, þá hefði myndast hér á landi öflugt, fjölmennt, samfélag með borgum, tækni, menningu og umfram allt stórbættum lífskjörum. Páll Björnsson, prófastur í Selárdal, upphafsmaður þessa þáttar, afar menni vestfiska sem orti jöfnum höndum á íslensku og grísku, reiknaði út hnattstöðu bjargtanga, sló öllum við í mælsku list, endur bætti lag á bátum, hóf þilskipa útgerð á vestfjörðum. Séra Páll átti heima í Selárdal, sem er líklega ógnvænlegasti staður á Íslandi. Jafnvel í glaða sólskini grúfir einhver vanlíðan yfir þessum þröngadal. Skuggarnir eru kvikir, eins og það leynist illir árar og gjóti rauðum augum til mennskra manna. Jafnvel sólaljósið er annarlegt, blandið læfi. Eyðilegar, hálfhrundar rústir, hrörnun, nagandi vísbending lífs sem eitt sinn var og dauðans sem vinnur hér verk sitt aðeins til háls. Dulrúni Selárdals eru honum ofviða. Séra Páll lét ánetjast myrkum rúnum. Augu hans hvörluðu frá sjónum. Hann sökti sér niður í útlendar skræður galdra og önnur vélabrögð djöfulsins. Allt í kringum sig sá hann grunnsamleg teikn athafnasemi hins eilífa óvinar.
Það er áreiðanlega ekki tilviljun að voðalegustu atburður Íslands sögunar hafa einmitt orðið hér á Vestfjörðum. Morð voru framin á afstektum bæjum og það var enginn til frásagnar. Þegar galdrabáli var kveikt á Íslandi, logaði eldur sá glaðast á Vestfjörðum. Og það voru vestfirðingar sem frömdu hroðalegasta illvirki í sögu lands og þjóðar. Þegar þeir, undir forustu Ara í Ögri, myrtu marga tugi varnarlausra spænska skipbrotsmanna, Spánarmorðin. Það er eins og einhver sálsíki hafi búið hér sig. Liggur bundin í dimmu djúpi, býður færis að sleppa og granda öllu sem fyrir verður. Í stað þess að efla þýlskipa útgerð af öllum mætti, hefja sjávarútvegur basli til bjargræðis, sökk Páll Björnsson, þessi afburða gáfaði maður, æ dýpra í dulrúnir galdravísinda. Hann eggjaði fáráða valdsmenn lögeggjan, steypti fólki í glötu, dró menn á bálköst. Kannski hefur þýlskip hans stolt sjávar, grotnaði í hrófi og sprekin hafi til eldi viðar undir fákenni galdra kind. Undir handarjaðari Páls voru sjö manneskjur leittar á bálið. Þriðjungur þeirra sem brenndar voru fyrir galdra á Íslandi. Þá er bjartara yfir minningu annars manns sem nokkru síðar fytjaði upp á þilskipaútgerð. Það var Eyvindur Jónsson, borinn og barnfættur norður á Uppsaströnd við Eyjafjörð. Faðir hans var frægur skipasmiður. Eyvindur ólst upp á Karlsá, afburða hagur á tré, djarfur drengur, svo barmafullur af þverúð að annað eins hefur varla sést. Hollenski sjómenn voru tíðir gestir fyrir norðan og ákvað Eyvindur að smíða duggu að hætti þeirra. Hollendingar sáu smíðina, urðu svo hrifnir af dugnaði þessa stórlinda unga manns að þeir gáf honum reiða, segl og akkeri til duggunar. Eyvindur hafði duggu sína til farmaflutninga, sildi á Hofsós þar sem danskir kaupmenn áttu verslunarhús. 1717 eftir hann fárviðri og fórst þá duggan fyrir utan Hofsós. Munaði minnstu að Eyvindur færist með henni. Eftir þetta áfall sneri Eyvindur sér að búskap, átti í stöðugum málaferlum eins og hann hafði lindis einhvern til. Enn stendur hús danskra á Hofsósi og suður á Altanesi standa líka hús, einnig dönsk. Samkvæmt íslenskri hefð var ógæfa Íslands dönum að kenna. Í fornöld meðan við vorum sjálfstæðir var allt svo gott. Svo komu Danir og fór að skipa fyrir. Þá fór allt í hundana. Svona var hinn viðtekna ramm íslenska söguskoðun. Vísindarit Gísla Gunnarssonar og nú síðast Kristínar Hastrup leiða allt annað í ljós. Danir lögðu yfirleitt fátt til mála á Íslandi. Danakonungur skipaði æðstu menn, svo sem hirðstjóra, höfuðsmenn eða stiftamtmenn sem sátu í miklum leiðindum suður á Bessastöðum og reyndi að drepa tíman með drykkjuskap og kvennafari. Þeir sem fóru með raunveruleg völd á Íslandi voru Íslendingar sjálfir. Það er að segja, ríkir bændir af góðum ættum og fáeinir embættismenn sem oftast voru líka bændur. Þeir sem báru alla ábyrgð á ógæfu Íslands sem vart á sér líka í sögu Evrópuþjóða voru því Íslendingar sjálfir. Þeir hömruðu stál botnlausrar þröngsýni, smíðuðu hlekki og lögðu á eigin háls. Þeir urðu þjóð í hlekkjum hugarfarsins. Danir vildu Íslendingum vel. Þeir litu niður á þá sem vonlegt var, því Íslendingar voru í raun og sann fyrirlitleg þjóð,
en þeir voru boðnir og búnir að hjálpa þeim. Danskir kaupmenn stildu hingað yfir háskaleg höf. Danakonungar reyndu að örfa menn til dáða með allskyns verðlaunaveitingum. Danakonungur jós peningum í innréttingar Skúla Magnússonar, sendi meira að segja lærðan mann til að kenna Íslendingum að nota þilskip. En hvernig fórum þá tilraun? Kennarinn kom aftur til Kaupmannahafnar og sagði sínar farir ekki sléttar. Á Íslandi voru allir vinnandi menn bundnir í vistaránauð og fengu ekki að læra á þilskip, því bændur þurft að nota þá í heyskap. Svo mælir Steinn Steinar. Mér er illa við Dani og alla kúun og smán sem á sér daglega boðina þeirra hálfu. Þetta er misindis þjóð sem ástundar ofbeldi og rán og ætla sér jafnvel að tortíma landinu sjálfu. Hinn íslenska þjóðarsál er póki fullur af þverstæðum. Svo ótrúlega hefur æxlast að þessi dönsku hús á Bessastöðum aldir táknmynd sárrar læingar eru orðin bústaður forseta, tákn lýðveldis á Íslandi. Hvort mun svo ráðstöfun sprottin af hildjúpu innsægi eða smekkleysu sem vart á sinn líka í veraldarsögunni.